I show am. He get bet money say na Tinubu train Hush Puppy. Baba don try to show workings, workings no gree show. No be cho cho cho. He wan pass back door become hero. He wan change national anthem. Instead of him to go sit down with Alex Otti for Abia, make you ask am say, "Bro, how you dey run this?" Oh, this Tinubu regime, nothing person no go see. Baba wan pass back door do hero. No be cho cho cho. Show workings, oga. Show workings. He wan pass back door become hero. Make dem say yes. It was the Tinubu style that we changed the national anthem. No wonder. No wonder that name dem dey say, "On your mandate," you say make dem quiet, quiet. Mandate not dey. What? Omo. Chakapa. Baba go win election for wrong time. Nigeria don over. No. Pounds no get respect for am. Pew, dollar, pew, everything dey go up. Baba looks there. One full year don go. No workings to show. Baba run budget for 2024. Senate pass the budget. Dem vow say dem must spoil it. The Senate vow say this guy go rubbish your legs. The one don look left, look right, say, "Bro, the way this thing dey go so, 3 years go so." He say, "Make we go back to Nigeria, we AD. Our own dear native land. Though tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand." After dem dey kidnap for border. Thank God, only person chop better house wey no know where back door dey. The man, eh, wetin dey do Tinubu now, like be this. You know say when you dey drive motor, you no dey get accident. When you dey use mouth dey drive motor, na boom, don reach your come down. Boom, ah, one sport car, you use speed come, the way I take navigate, na mouth. No dey. So it is if he enter power like this, he go just do like this, buy roasted corn, he go pay down payment. Baba dey chok. See, before he sleep, wake up. 1 year don reach. He dey look legacy, legacy dey stroke. He dey look legacy, legacy dey stroke. Dey go, dey call legacy, legacy no dey answer am. Wetin I go do now? Wetin I go do? He say, "Make we go back to national anthem." I say, "Na he write am." Oga, na person write the one wey you dey say, which one you want? Show workings, no be cho cho cho. Ah! Oh, but I swear to God, I love Nigeria. Die. Nigeria. Nigeria, you take dey play. Nigeria go hold your neck. Press am. Presido don come. Now he go take come and talk say, "Come. Na there dey, una help me." Now he dey so. Make dem change national anthem. I say dem sing national anthem, economy go begin grow. Oh God. Uneasy lies the head that wears the crown. Yes, now, if the crown is now stolen, na their problem dey. The main problem, because now, those wey suppose give you advice, dem know how you take reach there, so dem go dey pinch. Dem go dey pinch you come the way the matter dey go, the way the matter dey go. But what else can we do? We go dey watch, we go dey observe. Dem say na Peter Obi dem wan dey attack. Dem leave problem wey face dem. Dem say na Obidients be the problem. Okay, we don dey disobedient now. Say dem wan change national anthem. Legacy out the window. So take my pain. All right, serious man. Let me be. I'm gonna no vex. The thing funny to me. Like, you know when president will come outside and say, "All right, in 2025, we changed Nigerian economy. Our GDP grew from $10,000, for instance, to $150,000. I told you guys that we are going to pay down payment for roasted corn. We did it. I told you guys that we are going to block Kainji Dam from the other side of the divide. We did it. We built the Calabar monorail and intercontinental Kogma order abrikipi of the economy. We did it." Now, so president dey talk. This guy now, no look left, look right, nothing to say. Like, 1 year in office, they wan celebrate and no achievement. Baba say, if they, you know say, wetin go don happen be say, they go don say, okay, make dem write speech for 1 year in office. As they dey write, they go talk say, "Baba, light no dey, na generator." God remember say never do light. Ah, electricity tariff don go up. You come say, "But okay, how about the fuel?" They say, "Ah, no go that side o. Fuel na 1,000 per litre." All right, all right. How about insecurity? No go there. I think we just talk now. Say if Kano State bomb me, they owe you. Wow, wow, wow. So in other news, there's nothing to celebrate. I say, "Baba, we no feel like you, nothing to celebrate." All right. In that case now, I want to believe that we should, you know, do something. You consider as you sleep, wake up, you come dey remember, wetin we never change, wetin we never change. Let's change the national anthem. Somebody will come ask, "I'm that legacy be this?" You say, "Let's start from." I agree, yes.